rís the húramar an ile sagam an will tú conglacules an lasú seo nó nach bhfuil ach a rís is rud har a bheith practicúil atá an seo tá muid I géirí ag sin tú go méid na crítear seo I gceist agus níl muid ag rá ó héin go dtí sé go méid na crítear sin ag gach duine ach ar a laid cean amháin agus a rís mar a dúirt na teachtadála eile is ó conran na Gaeilge agus daoine ar an talamh atá bútha faoin 6 ceapacháin beidir ní tosa ach ar a eile ceapacháin mar bhrontanas politiúil seachas mar an ról ahand mar ról har a bheith tábhachtach agus go méid taithí agus ní educais ach taithí síl agus skillan na fuile ag an té atá ceapaí. So is rud practicúil agus níle sagam cén aibatá agat leis agus maidir leis na hiláin a rís rud practicúil ag chinú go bhfuil ionadíocht ón Ileán bailach go bháin ó bailach eile agus an céad rúna churmis an seo 2016 nó 17 maidir le policy Albert don na hiláin thug sé an méid ama tá policy an níl sé bunaí farír ar reachtaíocht cos le Alban tá policy agus tá sé bunaí ar reachtaíocht agus tá lín na lonathirí ar na hiláin ag méadú an tam lob de réir mo hiiscena ach ar a leid tá policy agan tá rééis tréise ada agus ba cordún ahantas a thuirt policy sin agus seo céim bheogaí ná réire ag sin tú go méid duine ó na hiláin go méid ionadíocht an gur magd. Gorwagadi na heachtaí ar dús mum lasú chuigeadó agus mar sol tá lasú chuigeadó déantar athrú an fócraíocht mar bhaine leis na iróí agus aimneacht ina Údarás na Gaeilge nó seachtaí ní seachtaí agus tá an lasú fócraíocht seo ag teach le policy réithe an rialtas le fáimneacht agus mna an lasú sin. Maidir leis lasú chuige agus chuige hain na lasú bhaine leis na créitear ar gcóir ceapacháin. Ní cím go bhfuil gá lehead a leagadh siad sa reachtaíocht mar go ceiste riar chun na obaíochta atá intú. Bí na cólachtaí agus na créitear, ceapacháin leagathe siad sa phróiseas riar chun a bhhain le pás. Agus bhí na tuirlínta atá ag dul go pás. Is sé sin is na tuirlínta sin an áit chun na créitear agus na cólachtaí a leagad amach. Is ón rinn a hagan na créitear sin, lasúirí de réir chun réicnas ratha an bhór do héobh scileanna agus taithí léirigh. Tá sé tábhachtach go mbeidh go na Néileán an ach ba sé sin leagad amach le réir chun a baise tagan as an rinn go dtí pás. Mar hampla, area sa comórta sa Rockdal Pass I fithe dó chun go nácholaití ceapa go mé taithí ar sin a léirú I réise bháindíh seo ar a laiad. A hain chur cin na Gaeilge agus planál teanga, a dó forbert frontíochta agus crothú fóstaíochta, agus a trí forbert pobl nó chur cin na nálíonn. Go maith le seo aithríonn an sanolalas a bhíonn ag teastáil ar an bhord ó am go ham agus tá sé sin phléinte agam le haghaidh na uaireanta inis. Agus siar mar sin nach méid sé chuí go mé lista seasamh sa reachtaíocht. Agus dáhrí sin ní féidir lom ghlacu le lasú a chuige. Mar dúirs tá sé tábhachtach don go farsanta agus tá sé tábhachtach go dtíon rinn gur mbeidh got na Ileán an. Ach le lasú chuige hain mar dúirt mé ba na tuirlínta ag dulgadtí pás agus tá mé mar agus tá an ceart ag an teachta cnéile tá policy agan ar Living Islands mar dúirt a spéirle agus tá sé tábhachtach gur mbeidh got na Ileán úsáideach I gach chuí ach freisin aontaim gur mór gur le haghaidh tuirlínta pás chun é seo a dhéanamh agus go mbeidh an an obair amach cé as na Ileán agus cé Ileán agus cé gur fiocamid an duine agus an got sin. So ag an puinte seo tá sé tábhachtach dom agus tá mé an láidir seo rá gur mbeidh got na Ileán ar bhord an Údarás.
ach ní man an ghlacha leis an lasú a é chur sa dríse.